Video aja, video aja. Video aja. Apa lari semua lari dari? Hah? Saya tidak halnya, wah. Siapa yang jaga kena rokan? Dorang alay, dorang ayung, cakap kena rokat. Itu hari kamu ijaz ya sampai dia sesa belakang sekilas. Mereka sikit bertarik nanti berujun. Tapi sekarang kamu dia sudah tarik dia sesa dia terbangan tadi. Belum ngam, belum ngam. Dia belum naik pun belum habis manok. Dia kurang kah atau lebih? Kurang. Kurang apa macam mereka kena rokan? Belum tahu lah, mau cek dulu besok. So memang kamu mending rokan ke luar lah itu. Bukan itu hari itu area nah boleh tuh. Banyak. Kalau tempat macam itu konkret. kapal turun Asian 73 punya turun malam ni. Kapal itu Asian punya turun, itu nanti kapal Isam lagi turun, nanti habis nih. Itu orang yang standby buka job pemain. Nah, kerja malam nih.
Sampai pukul berapa tidak tahu ini. Dia mau masak air kopi. Mau bikin air kopi tuh. Hah? Tidak mau. Gar. Bawa air lah. Mau balik sana lagi. Dia lama tuh, sini aja dulu. Kalau dia naik itu troli nanti, angkat pakai kren besar, baru kita pergi sana. Lama. Ambil bawah. Buka loker tuh, loker buka. Bawah dia. Jam malam guys, jam malam. Ini sama kawan 2 orang nih. Ini mau naik kapal Isam nih, mau naik kapal Isam. Tengok dia bocor, ngerti dia bocor. Kapal Isam nih. Dia mau turun nih malam juga. 2 buah turun. 2 buah turun, naik 1 buah. Nah ini tangga. Dari bawah sampai atas 4 tingkat baru sampai atas tuh. Ini jam ya. Oke. Ya. Oke, selamat malam guys. Isam, ya, ini kapal Isam turunannya malam. Dan apa? Ya. Nah, Ada. nah, ya, kawan itu sedang ya. Dengar? Ya. Oke, tekan dengar dulu. Oke. Tahu dulu. Boy. Lampu ini ya. Jangan tekan sana, ini tekan sana. Ini kosan auto malam nih. Ini orang mau angkat troli ini.
angkat troli ini baru ini kapal boleh turun, baru boleh kapal Isam turun. Ini kren American krennya, boleh angkat barang besar nih, ini American kren. Ini orang naik meja nih, orang buka pintu coknya. Ini depan sini, depan sini, depan sini. Ini macam dia orang turun dia. Ini American Train. Dua lagi troli lagi, dua lagi troli. Ini macamnya. Kulcok itu bawah tuh.
pakai 2 ini pakai nanti 500 saja. Saya turun. Ini dari atas kapal, ambil video dari atas kapal nih. Oh, ini keren sudah lari, ini kapal mau turun sudah. Apa wes? Kita wes. Kalau mau angkat tangga tuh lari dulu kalau kapal turun. Ya, bahaya. Apa yang bahaya ya? Bahaya. Dia pelancing. Yang angkat tangga lari sudah, yang angkat tangga lari. Ini kapal mau turun. Nah, waktunya Tuh, Bang. Armada turun. Ah. Ini saya boleh tengok video nanti. Ya, tahu masa mimpi rindu. Oh, mimpi Mia.